katasong ba na? At among baka dati multivitamin na dito yun. Kaya ginatadya ko pa. Oh, matulog. Matulog. Ay, nakapuntahan din. Ani, Dok. Ano eh? Ayan nga barangay eh? San Antonio. San Antonio tayo? Nalayos kayo? Nalayos kami. Matangumhan mo ito na nga grabe. Tama na nga grabe? Pero adong mo tinapinsala ako. Oo. Dagiyay bagay, santo, dagiyay dingdingon, matok na tayo. Basta? Bundok ado. Oray dito ay balay, ayan ti aantimi na layos da na ikat aming babalay da. Natay aming dingdingon da kada, pati kabuhayin dandok na walang ka. Na pidanom. Gamin dok ti danom naging ka nakano sa gumay-mayon dok so nga awan makalasat nga taon. Kadyayan may makapag na kami pay lang ng timot na natapinsala kanya medjay palay gindagi yay dinguwan. Kung iso dapat ibalay da kagamitan nila. Oh my gosh. So manong nga percent iya palay nga napukaw? Milyones dok. At dati 5.2 million siguro dok no am aminan nga barangay yun dok. 5.2? Ngandok. Pagkraman pati. Na. Anya, so idi nalpasen awan na pulos tinalayo mga dama basi. At damat basit dok nga para ti bagbagimi nga para dagiti gamgamit ti kusina. So magmamano lang mo dok ti naala. Ngam dagi jay rep kada ijay kaldero iso tinatangay mo tan ta awan mat makalasa tan biglaan gamin alas 11 ti rabi. Biglaan. Dok biglaan. Tudo nga tudo diniretso naging kana rabi di kuan bigla nga di makal ti danom magsitaray ti taon. Magsitaray. Bundok ta. Linaw nabasa kayo ah. Nabasa kami. Nabasa kayo na talaga. Oh, pati ito anak mo. Mat dok ata kinuami binungon mi nga ka. Binungon mo. Yeah, oh my God. Oh my God. Kahit hindi nalpas ni layusan, nagmula kayo manan. Una, dok, panibago manan nga kabuhayan nun. Kinuami. Yung, tatangay, mas... Maya mo manan basitan, dok, nga ajelaon, timaas iti ratio ti bagasan. Taato kami tinapinsala. Oh, di kasano nga eh. Kasano ka nagbibiyag nga no, timas. Kuatok no, adati kaya na nga agpa-trabaho, so mapandang, no, awan dok ako, agkayod na talaga. Oh. Wow. Liga mo tayo kasi sa atin doon eh. Narigat dok. Lalalo di ay super type nga kunada. Ibaga kami, abangan mi ti TV, ibagada nga signal number 1 nun, pero biglaan nga nagtudong ni Mato, so di biglaan nga pinaglayos na, so nga kami nga napakalaan ti tudo. Oh my God. Yeah. 11:20. Liga mo tayo na yan. Narigat. Ay, nagamutain tayo? Ani dok. Ani? Pasqua. Ay, anya ti barangay yoke? San Antonio dok. San Antonio. Sige, thank you ah.